Oke guys, kembali lagi di channel Gurun Ekalaya 2. Kali ini kita akan cara mendapatkan barrier. Oke. Nah, pertama itu kita begini ya. Garis miring GIV nah udah give, lalu ini, dan kita P dan BA barrier, pakai R lagi, tekan nanti muncul tuh, dan mendapatkan blok lainnya ya, namanya aku tahu, garis miring give ini, terus T, bukannya D ya, S STR UC T U, terus guys R E. Nah terus kita kasih ini dan B L O C, mana C K blok ini gunanya untuk tak terlihat nih tuh, jadi kita gak bisa jalan karena nggak kelihatan. Tapi kalau ini buat mengukur guys, mengukur benda atau CCTV sih. Terserah guys, beli berapa. Ini aku maunya 100, boleh gak ya? Boleh gak ya guys? Kecil banget ya guys, itu terlalu besar. Di sini juga 64. 64. Jadi gini guys, apakah yang akan terjadi? Dan bloknya sangat-sangat besar guys. Ini bloknya, dan pas kita lihat sebesar apakah ini? Besar banget guys, besar banget tuh. Coba kita satu kita satuin semua. Satu. Oke. Satu blok aja guys. Satu blok aja. Tuh guys. Butuh satu blok semua. Sepuluh aja. 1, 2, 10. 1, 2, 10. Segede gini guys hasilnya. Aduh. 10 cukup besar guys.
Nah, itulah cara mendapatkan blok-bloknya, oke? Cuma segitu aja videonya. Dadah. Jangan lupa like dan subscribe. Tekan loncengnya karena subscribe itu gratis. Dadah.